Бисмиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах, ва баъд. ХӀара Палестин байракх ма хӀиттае цхьанхьа, иза мегар дац бохуш долу къамел Делан динехь, Делан шарӀангахь цхьана а кепара шен тӀетовжа, цхьа а бух боцуш долу харц кхетаман тӀедоьгӀна къамел ду. И харц кхетам хӀинца тахана болабелла а бац вайна юкъахь, дикка шераш хьалха дуьйна вайна юкъахь схьабогӀуш кхетам бу иза. Такфир дар бохучу лазарах боьзна а болуш. Ткъа и кхетам хӀинццалца деккъа оцу вай байракх кочахь лаьтташ хилла бара. Иза тӀагӀут ду, иза куфралла ду. ТӀаккха цу байракх бухахь дуьххьара, шолгӀа тӀамехь кхелхинарш, уьш куфралли тӀехь кхелхина бу, кафирш хуьлу-кх уьш тӀаккха. Цундела царна Дала гечдойла аьлла доӀа дан а мегар дац, хӀунда аьлча керстаган Дала гечдойла аьлла доӀа дан мегаш ма даций. Иштта лелла кхетам бу иза. Ткъа и байракх тӀагӀут далахь, я хӀинца хӀара Палестин байракх, иза куфралла далахь, и тӀагӀут доцуш, и куфралла доцуш, Делан динехь, шарӀангахь бусулбанийн хила езаш йолу байракх муха ю, и билгалъяккхахь аьлча, цара билгалйоккху хьуна, Ӏаьржа а йолуш, тӀехь кӀай басахь яздина «Ла илаха иллаллах, Мухьаммад расулуллах» долуш байракх. И ю берриг бусулбанийн хила езаш йолу байракх олий. Дика ду, хаза къамел ду. Далахь, Делан динехь, Къуръан чохь, цхьана а хьадисехь, цхьана а меттехь бух буй цу къамелан? Бусулбанийн хила езаш йолу байракх иштта Ӏаьржа а йолуш, иштта тӀехь яздина йоза а долуш, я Аллаху акбар долуш тӀехь яздина. Иштта хила еза бусулбанийн байракх, и цхьаъ бен хила йиш а яц аьлла. Делан дин чуьра бало цу къамелан цхьа а бух буй аьлча, хьуна бало цхьа а бух бац. Мел гӀазоташ дина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь? Цу дерриге гӀазоташкахь цкъа а лелийний элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса цхьа байракх? Цхьана а меттехь аьллий цо, хӀара байракх бен хила мегар дац, я хӀара ю бусулбанех байракх? Цхьана а асхьабах хиллий цу тайпа кхетам? Дуй цу дерриге хаттаршах цхьана хаттарна мукъана а дала цхьа жоп аьлча, хьуна дало бух болуш цхьа жоп дац. ТӀаккха муха хуьлу и тӀагӀут? ХӀунда ду и куфр? Шаьш шайн коьрта чохь шайна хетаршца цхьа шарӀ кхоьллина, хӀинца цу шарӀан байӀат ца динарг кафир хуьлуш, иштта цхьа лазар долчу нехан кхетам бу хӀинца кху суьрта тӀехь берг а. Ткъа и кхетам хӀинццалц вайна юкъахь иштта нийса цу кепара схьалелла бара, делахь кху тӀаьхьарчу хенахь дӀатийна бара-кх и кхетам, дӀабаьлла бацара, дӀатийнера. И дӀатер бахьана хӀун дара аьлча, и кхетам тӀебоьгӀна болу шайн бух буй, и ИГИШ хуьлийла иза, Эмират хуьлийла иза, и шайн бух дӀасабаьлча, и бух болчу хенахь, оцу шайн кхетамашца дин цӀарца нахана дин дуьйцу бохуш, шаьш Ӏехийна, тилийна оцу байракхах, цу дуьххьара, шолгӀа тӀамехь кхелхинарш уьш бусулба бу аларх а, нах къахкийна, Ӏадийна, лелийна болу нах а, уьш хӀинца юханехьа цу хӀуманга юхабахка боьлча, юьстах, шаьш юьстах дуьсуш дуй шайна хаадала доьлча, тӀаккха оцу нахаца юьстах ца хила, оцу нахаца хьан юхабаьхкинера уьш. Хьал ца девзарш Ӏеха а беш, хьал девзачарна хьалха, хӀан, тхо нийса ца хиллера, хӀинца кхетта тхо цунах, олий, и сурт хӀоттош. Амма и иштта даций, кхетам ша берриг бисина буй, хӀинца юьстах ца биса хийцина дуй къамел. Иза билгалдолу хьуна, хӀинца кху тайпа долу гӀуллакх а царна. Кху суьрта тӀехь дерг санна долчу гӀуллакхаца. Палестин байракх, иза куфралла, иза вай лело мегаш доцуш, хӀотто мегаш доцуш, и тӀагӀуталла далахь а, хӀун башхалла ю Палестин байракхна, вай байракхна юкъахь? Вайниг ю-кх иза. Кху байракх бухахь кхелхаш берш куфралли бухахь кхелхаш бу. А тӀаккха вай байракх бухахь кхелхинарш бу-кх куфралли бухахь кхелхина. Кхарна дилча, кхаьрга дилча иштта ду иза. Делахь къайлакхоьхьуш ду иза цкъачунна. Кхин цхьа керла халифат яллалц. Иштта хӀинццалц цу дуьххьара, шолгӀа тӀамехь, масала, цу вай байракх бухахь кхелхинарш кафирш бара. А хӀинца церах бусулба хилла. А и муха хилла? Ахь хаьттича, жоп ду церан: уьш нийсса коммунизм бухара хьалабевлла. Иштта хьал дара цу хенахь дерг. Ца довзара царна, ца хаьара царна. Цундела бехказло ю царна. И муха хуьлу? Ца хаарна бехказло яц тавхьидангахь бохуш, мохь бац кхара бетташ берг. ТӀаккха и ца хаарна бехказло ялахь, нагахь хӀорш боккъал кхета а кхетта кхара и дуьйцуш далахь, ца хаарна бехказло ю, цундела уьш кафирш ца хилла хьалха шаьш бу баьхнехь а, хӀинца уьш ца хилла кафирш. Тхо галдевлла хилла, тхо хӀинца кхетта цара бахахь. И ца хаарна бехказло ю бахахь. И къамел церан бакъ далахь, тӀаккха и ца хаарна бехказло хӀинца хила еш яц иза. И 20 шо хьалха хила а хилла и ца хаарна бехказло, хӀинца дӀаяьлла и бехказло аьлла, Делера хаам беанарг муьлхарг ву церах? И карош вац. И 20 шо хьалха ца хаарна бехказло хиллехь, хӀинца а хила еш яц иза? ХӀан, хӀинца яц иза. Ай, муха хуьлу? И ду иза. Кхетам дӀабаьлла бац, кхетам хийцина бац. Къамел ду и хийцинарг нах Ӏехош. ХӀинца верриге ас хьалха хилла долчу хӀуманга юхавирзинчун юкъахь, шаьш и байракх тӀагӀут ду, куфралла ду, цу хенахь кхелхинарш уьш а кафирш бу алахь, шайх къаьхкар болу нах, шайн бакъ йолу, гучуьра йолу юьхь, цу дерригенах кхеташ, къайлабаьхьна бу и кхетам. И къайлабаьхьна хиларан тоьшалла ду и вай дуьйцург. Ца хаьара царна коммунизм бухара нисса хьалабевлла бара уьш. Цундела царна бехказло ю, уьш кафирш бац хӀинца боху цара иштта. А хӀинццалц ца бохура, хӀинццалц кафирш бара уьш. А муха хуьлу ца хаарна царна бехказло, кхара бохуш хилча, ца хаарна бехказло яц тавхьидангахь? Муха хуьлу царна иза? Дика ду, гӀалат бевлла хилла хир бу-кх уьш цу хенахь, ца хаарна бехказло яц бохуш. А хӀинца ма боху иза. Цу хенахь ца хаарна бехказло яц, цундела царна ца хаахь, уьш кафирш бу баьхнера кхара. Ткъа тахана уьш коммунизме бухара хьалабевлла дукха хан яцара, ца хаьара царна, цундела царна бехказло ю, кафирш бац уьш боху. И байракх а тӀагӀутский ца хилий тӀаккха тахана. А дика ду, и боккъал кхета а кхетта къамел и далахь, и ца хаарна, и 20 шо хьалха ХӀинца аша ю бохуш йолу бехказло хӀинца тахана а хила езаш яц иза тӀаккха. Тахана мича яхана иза? Иза 20 шо хьалха дӀаса а яьккхина, чекхъяьлла и бехказло. Я муха кхета веза цунах? Я Делера хаам беана, хӀан, хӀинца кхидӀа яц шуна бехказло аьлла. И кхетам цундела болуш бу, къайлабаьхьна бу иза, нах Ӏехош. ШолгӀа цуьнан тоьшалла хӀинца хӀара сурт ду. И байракх, и вай байракх а цхьана хенахь тӀагӀут байракх ю а баьхна. ХӀинца мегаш хили хӀора пачхьалкхан шен-шен байракх хила а хӀума дац, тӀагӀут ца хили иза хӀинца. Бохуш дерг а, иза боккъал кхетта къамел хилча, Палестин байракх хӀунда ю хӀинца тӀагӀутский? Цунах къамел ду хӀара хӀинца кху суьртехь дерг а. Цхьана бух тӀера цхьа къамел ду хӀара. Цхьана кхетам тӀера цхьа къамел ду хӀара. Цу хенахь и вай байракх тӀагӀут ю баьхна болу кхетам буй, цу кхетамо бохуш ду, Палестин байракх а тӀагӀут ю. Делахь, хӀара Палестин байракх тахана тӀагӀут ю бохучара вай байракх тӀагӀут яц боху. ТӀаккха хьо Ӏеха ма ло цу къамелах. Иза декъа къамел бен дац хьуна. ХӀун башхалла ю Палестин байракх тӀагӀут елахь а, вай байракх хӀунда яц тӀагӀут? Башхалла хӀун ю цигахь? Цхьаллиг цхьа башхалла яц. ТӀаккха хӀара тӀагӀут ю, вайниг яц тӀагӀут хӀунда олуш ду? Тахана ца аьлча ца долуш хьал ду. Тахана дукха чӀогӀа юьстах буьсуш бу. И шайн хьалха лерра хилла кхетам бийцахь. Байракх тӀагӀут ю, дуьххьара, шолгӀа тӀамехь кхелхинарш кафирш бу шаьш алахь а, чӀогӀа юьстах буьсуш бу. Цундела иштта юьстах ца бисархьама, нахана юкъахь шайн меттиг хилийта, бакъ йолу юьхь гучу ца йоккхуш. ХӀоккхахь вай байракх тӀагӀут йолчера дӀаели, цу хенахь хилларш, лелларш, кхара дийцинарш нахана дицделла. ТӀаккха цу хенахь цу байракх бухахь кхелхинарш а, уьш а ца хууш бара, хӀума дац, цундела уьш царна ца хаарна бехказло ю, уьш кафирш ца хили. Амма догга кхечхьана хьаьжча, Палестин байракх и тӀагӀут ю, цу бухахь тахана цу Къудсан тӀехӀоьттина къахьоьгуш берш, уьш муртадаш бу, уьш тӀагӀуташ бу, цундела дӀасахьажий ладогӀахь, нагахь иштта дац аьлла хьайна хетахь, дӀасахьажий ладогӀахь, цу наха цигахь доьшуш долчу гӀуллакх хьокъехь церан бистхилар, цара дакъалацар хьайна мел карадо хьажахь. Лоцуш долу дакъа юха а Ӏеха ма лолахь. Лоцуш долу дакъа юха а нах Ӏехош муха хуьлуш ду? Дойуш долу бераш, бомбанаш тоьхна леш болу нах. Церах, церан хьокъехь доӀа дахь, я дешнаш алахь, церан хьокъехь дерг чудуьллуш, масала, иштта хуьлуш ду. Амма дац цигахь дерг а тахана гӀазот ду олуш, я и гӀазот хеташ, я и нийса некъ хеташ. Цу тайпа дерг-м карор дац хьуна. Я дац иза иштта аьлла. Дац цигахь цхьа гӀазот, уьш муртадаш бу аьлла, къеггина шайн ма-ярра йолу юьхь гуча а ца йоккху, цхьаболчара яккхахь церах, массара гуча а ца йоккху. Амма кхетам-м цхьаъ бу. Цхьа кхетам тӀехь бу. ХӀара къамел кху байракхах дерг цу кхетаман тӀера къамел ду. А Делан динехь цхьана кепара шен тӀетовжа цхьа а бух болуш къамел-м дац. Кху кепара хила езаш ю бусулбанийн байракх аьлла, бусулба дино, и дин дохьуш веана волчу пайхамара а, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу пайхамара деана долчу Къуръано билгалдаьккхина вайна цхьаллиг цхьа хӀума дац. Мелхо а, и дин дохьуш веана волчу цу пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ГӀазоте ша араваьлча, цуьнан эскар юкъахь цхьаъ а, шиъ а, кхоъ а байракх хуьлуш меттигаш лелла, бес-бесара байракхаш. Ткъа 1400 шо даьллачу хенахь схьа а баьхкина хӀокхара, хӀан, тахана дерриг уммате цхьа байракх хила еза, хӀокху байракх бухьа мел воцург кафир ву. ХӀара мел йоцу кхидӀа ерриге байракхаш тӀагӀут байракхаш ю, боху. Цу кхетам тӀера къамел ду кху суьрта тӀехь дерг, и харц кхетам бу.